Mwancho mwelekele vegeta seni kia Ndizi TV twagusogeire bya emaragoba ya bona ntokwaligania senchira yobuikiranu ime Emanyie Jumatato. Nechinga kuchingia bono namanga bereka gokorekana imense ya Kenya kertu abirito kubwatira nabasaki baito na gusangiriria senchira ere yobuikiranu. Urenda litanga ni piti gatonyanyore ase enchira yobwenge. Kama kuna watu ambaye wanataka tukombolea kutoka minyororo ya hii serikali ya Auta ni jamii ya Gusii. Umuseneta bwe county ya Nyamira goteba nigo egesako kyo Gusii Kenya rekobege gutigwa maiga semeroberio a ya serikali ya Kenya kwanza. Eto aligetu in February mwaka uyo lirubelete ligetu nga by the end of the year amwali bo mwaka uyo December e contract ya itonkwera yarenge mabi wakire ntoma itinga kibuna ekwera ngaito gochi twakoriro mwaka uyo mo asobokoreri ningirende mutaratoera emirimo aborokie ba JSS nigo baborire serikali umusubatu yekaranyorira omwana ngokorageri omwana uri ngogosibye omwana uri narwara umusubatu yobongo bwaye botekeraniti nanyare koira omwana uri nyagitari Women rep we county ya Kisii Jumatato komocha basacha bagene tokobakwena na marito gochiase abasubati bali bataikiraneti kebongo. Mwanchi muriere yo mnanda man ngeto kwariga ntokumanya senchira ere yo wekirano asensemo ya Facebook na botanyaro wetra Ndizi TV News Digital. Boigo wetra asensemo ya YouTube Ndizi TV News seo nyora boigo wetra se website yetu na bogotobwatia wetra www.ndizitv.net. Eritariane Everline Osero uri atokubwatira nera soko ene kyabuna chibicha nerio gicha wekire ni gakuru kwa Petronira Mokeira. Liane Josephat Amisi Auta na atokubwatira na munera wetra se umuntu wemanyererio. Emanyie Jumatato ense masobwekiranu togo chaka kurwase county ya Nyamira awase abarai kurwase kyama kia ODM bakora wano muraibe kyama kyo Raila Amolo Odinga omokonyi bw'omunyakerogo bwe kyama kyo Simbarati begoro mugavana bwe county ya Kisii egati abarai bande baikirana se county yo asomoroberio bwokorikia ababwatanya se kyama kia ODM bagukwana nigo abarai abanyareko babakuburia abasai na bigo ababwatani abe kyama kibanyareko bagweso kesobunge ryo kweneke buna abanyareko baba kweri ke chinga ki echecha abarai aboni abanyareko bako ya moche serikali enene ase ogokonga kobogima nigo bigo bakwanere gatemero ibabwate bune kyama kia ODM yoko ene kia bunanguska baremosyo muri keito job monkey no robot yoro ODM Omuraibe kyama kia Azimio la Umoja Raila Odinga nigara omuroweri bogosegeta abamenyi be county Nyamira kwerikia ase kyamekyo hasatwara egeikaro n'ababwatani be kyama ekyo asomono we kinyamolero delegate ensemo yarangenyo nabo igotwara egeikaro n'abamenyi be county Nyamira asegetige skuru y'oboroso ya Nyamira. Ndio sababu nataka tujitayarishe maandamano, chama chetu kiwe na nguvu. Tunataka vijana waingie kwenye chama. Vijana ni wanakuwa nguzo ya chama na mambo mengine mengi, lakini hasa kuja kwake hapa ni kusindua registration ya wafasi wa chama cha ODM. Nagi keria serikali azogokina gwe kerengo kyobugima naboigo okoreta chibesa ase abasai kwenyorera ebibande kubeka boigo chibesa asaba Kenya kwenyorera ebitambulisho binde mpaka hii mwaka moja sasa bado wanadaumu tu ile serikali ambayo ilitoka. Sasa kitu kimefanyika ni kwamba tulirudi pale pale kwa tulikuwa. Sasa jamaa hana ujuzi. Yeye anaambiwa kitu nzuri kufanya ni kuongeza nini? Ushuru unaongeza hapa kila siku. Naichanera enchira amatemo abagakorwa na machibu abagakorusiwa na gotebanga ensemo yaye taroche obwasioku. Sasa hata mtihani. Tunaona mtihani vile imekuwa sasa. Tumeona ile skandal kwa mtihani. Ati watoto wa darasa moja wanapaka maksi moja kwa subject moja. Yote. Hiyo mtihani gani hiyo? Mtihani ya Ruto na Gachagua.
Egati abarabikirana asomoroberi oyo n'omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati oyo boigo oromokonyi bw'omunyakerogo bw'ekyama ekyo na boigo omugati bw'ekyama ekyo Timothy Bosire seneta bwe county Nyamira Okongo omugeni omubunge oborabu Patrick Osero omubunge okituma Sava Clive Gisairo aba MCA na baraibande. Wakati tunaenda kuzungumza baba, ile mambo tumerifaa kwenyu. Tumesema muangalie maneno ya tax kwa mafuta. Tukasema muangalie ile maneno ya housing. Baba, kama watu hawatakusikiza, sisi tuko tayari tupewe signal tukuja kwa wananchi. Mnakubali hapo? Ebintu byakongere. Tuko Kisii. Na mtaona watu watajitokeza. Watu Kisii tuko njaa nyingi. Maisha imekuwa ngumu, wanataka kusikiza baba atasema nini. Uliza swali, wameongeza 2 billion kwa budget ya State House. Ati kwa nini? Ati wameweka hiyo pesa ndio rais akikuwa na mkutano ananunulia watu chai. Watu wote mtaenda huko kukunywa chai. Raibikirana ensemeyo mbasaba ekyama kya ODM wetenenera ase obochori obonene osekoba busyo ase omulengo onde bonsi okikorosigwa osiasa. We trust you, we believe in you. In 2027 we don't have any other person. We've scanned when we were going for the demos, we've looked at the whole thing and we have decided that the companions cannot manage it. And you are our leader, and you are our soldier, and we are waiting for you. Be given the ticket of a particular coalition party. The membership should be enough. As in, kama sasa chama ingine iko na watu 2,000 na ODM iko na 100,000 in Nyamira, tunaweza kuwa equal kweli? Yenko reporter ya Ndizi TV Korwase County Nyamira, Job Maangi. Ono omuliki oito Job Maangi asoroboti rwa senchira yobwikirano. Tugutikana na roboti oruko rwa se county ya Nyamira ni otogocha se county ya Kisii wase omuime representative we county ya Kisii Doris Aburidonya agenderetie no muroberi oyebwo kubwatuka obokonyo yomenyekante buna church mission Donya church mission awasiri tkolya lero abaga gotalira ensemo ya sosera imeye bunge ya Nyaribari Masaba county ya Kisii. Ukwana nigo Donya toto bwiganyara ko bagakomochia abasacha bagende to bakwena na amarito guchia sabasibati bali bataikiraniti kebongo asatebire nigo abange babasibati barokaniro bwate abana abataranyara ko bakwewa obendi boisaine nigatebire nacho ikirani omoswado yo asebunge eri abana abo babe bagokonywa no muri Keito Mildred Momanyi no roboti rwasubikirano. Asentunde yende nigo women rep we county ya Kisii Doris Donya Aburi agendereria omoroberi oye Odonya charity mission oyore bokonya abantu batari kwenyara kebogima asabiriga gutarira chibunge au imiye county yo aseritkolya lero aika ensemo ya sosera igotoka ewodi ya Nyamasibi ebunge Nyaribari Masaba county ya Kisii nigo women rep akwanira igoro y'abantu bali bataikiraneti kebongo abwo bagutachirwa insena konyora abana ase batali konyara kubalenda abana buke wekerano asatebire buna nigo arache kwenekya buna uirire omoswada oyo ase bunge lyo abana buna bwe konyara kokonywa na serikali litukolya lero mumanyete abantu baminto amatukali 16 GPV gachagete igoro lero buna twachirega gasosera ase constituency yo mujumbe manduku igo to work together egento kyangero obwoba of late n'abantu bali metu yabetekeraniti bakonyora abana abantu bagoteka advantage y'abantu abekyagara tamanyeti kende same case no mungina omuntu oyo saligete okomorangeri kwabwaneli ndasi uchikomogorera kwanyora nkomokorero ramanganayo umusubatu yekaranyolira omwana ngokorageri omwana oli ngogosibye omwana oli narwara umusubatu yobongo bwa botekeraniti nanyare koiro omwana oli nyagitali boneke kyagerire ginkogende bunge mbeke motion before the floor of the house naki abana aba bakonyoru ekyagara bono who should be responsible bono ne serikali abana aba basomi gubasa barwali gubosa bakore rukeregento basa ne serikali ekyagara tali ogwancha kwabo mamo mwabo yo moto yotekeraniti agatibongo omwana yagatoka sense omo MCA we wadi ya Masimba Boss Mairura nigo aikirana ase omoyigo yo na gukwanira iguru yechinsegi cyekenyomba ase asabire abantu kugenda ekanisa na gwetanga kurwase amangana bunayo wada mangana agenda based violence
akire nande yabere nabangina abagaro gwaka bagakibo kana abangina baro complain no tuwa kuiboko lakini lera abagakangora bagintukie ora abangina te guita bagaka anchana nande mwende kanisa ngira mwende kanisa mangana mange utoko we will minimize the gender based violence in our society. Ni goboigo omoteneri kurwa a service yo mobunge bwensemeyo Dr. Daniel Maduku batebire mbachiko bwaterana ase okoenekia ng'abantu nguchego konyeka bare ase bunge yo amangana ya gukwanira oise kuri abantu bange mbari yakwanira lakini ekene ngeri ngakonyira abantu baito amangana yo kwaruka kinyaruka bono gamoise kuri geri na mokorora Gusii amangana yanko erare kendo ngiyo keregeke keriago konyo umuntu ebe no burangeti ebe ne yanga ebe ne bikoroto bari bande bagokerera kwa begeke mbari babwate bari batabuati ekera to gwetama abo kubona batabanga tenya samuseni ine gashingi yagokora yatumusabere kera agendrete gweta muntu ndeta muira kiara atokorere gasi enko batabinga kamuranje tunge omugumendere kwa okoboko erinda atokorere gashingi ya ina mune yagendrete gotokorera abamenyi abo baikerana nigo bagokera obokonyo bo asikulinde babwate okugania gutia se abarai kubakonya konyora amache asensemeyo gati ya yande amange. Hii dispensary ambayo inaitwa Osero dispensary sana tuko na changamoto mingi sana, sababu tuko na walemavu, tuko na kina mama ambao wanajifungua hapa, hatuna maji, na hapa vile mnajuavyo tuko karibu na mpaka wa Masai na Kisii, wote wanategemea hii facility. Kwa hivyo tunaomba serikali kama itawezekana hii nyumba ya maternity tupatiwe vitanda, tupatiwe facility hii mashini za kuangalia walemavu. Gulipotelea itaseni kia Ndizi TV elitaliane Mildred Emanyie. Biemono omoriki oito Mildred Emanyie totigarete me county ya Kisii magega kose kubatekana netaro yaye omoseneta we county ya Kisii Emanyie onyonga na bigo omochumbe we constituency ya South Mugirango Silvana Osero gati ya baribande gocha ase enga yaye omokonyi ibwo mugabane me county ya Kisii Robert Monda igobono gati ya barai gati yabo abaimsie banyareko bagweso kena kugikiria anene igekora ekyo gukwana chinga kecho nigo gati abaimsie ababeire bakumugania Monda gwetie mirimo asinanya nabo bamochire bari bagukwana bo bekubwatikana no bokoreri be serikali ye county ya Kisii inse yo mugavana Simbarati omurikeito Brighton Makori norboti urwaso gwagari bagukwana nigobono banyarire bakumochimo deputy governor Dr. Robert Monda asigitambukiro kyaye airire na gosanga na bali ane bakumochimo governor we county ya Kisii asobokoreri ibwaye. We are sad to note that the deputy governor has joined the political detractors who are fighting the governor and distance himself and the entire Nyaribari people from the move. This is to say that the deputy governor Monda made a personal move and not that of the people from Nyaribari. Ntori nera bona intu totageto support gavana nebwate good intentions ya sabantu baito nyege bwango ikananda magendrongo chara sobonge koire gosaria osokire korwase Munyaribari ekera ari kurigikikuraga ari guturangeria auto consult tachieti goto consult tachieti goto boria okorire bintu byaye bakorire na Jumatato bakorire na Osero bakorire na Onyonka bone kera bakorire bintu imbato bakwendera gukwana nigo bateruna gavana nero konyeta bakonyore birugo kunini go bajagire kumuri bigocha nonye no mwaka utaraera gavana gaberegeta banta magongo bonse batatudonya oyo nere Dr. Monda onyonga mbabwate kende nabantu baberekire magongo bamana batena bone epistol sitango siere simbo basera banyode kero nande basire kumwa chitege Simbarati chikura na Simbarati tali tabaise gotetemeka no toramo nande intunie nto totagete na omorembe nande tumusapoti obugambi obwaye obugambi ngane kera etu na ikaransete obugambi obwaye taranyora kende tanyorete kende ge kumusapoti lakini we sacrifice onyorire tibesa ekera agenderete nyeni county y'abantu bataranyora imirimo nagenderere gukimutu umwaka uyu no yomo tagete batebyo musike bonda iga igo gwatorete tase Simbarati nare turaturangiriga kuruoro wachire kwarangiria abantu bande batari no Munyaribari bachire buo kwabayekere chimbata baramire Anthony Mose nere nabwata ya ukwana nene karaderuna
Monda nerorete gavana asibali Monda igachete agatotebia onyorire governor erare abe deputy governor agatolera simba kunetaya umanyire koimoka etaya elio yerutire roche umanyire guchaka gutoira sege sunte ngatontoke gochio ntwanje Joel Gesuka ano mwanasiasa kurwa sinse manyari bari masaba togotebanga abantu baitu kiro muntu nachorete kirugukiaye abandi bagachorwa bachumbe kuno muchumbe obugirango mate bono ore chief whip tiakorega siaya national government aeribaga abantu ba Kisii County nabo bakorime aya naro amagani babwate ocheso mokonyi bu mugavana Dr. Robert Monda to cease from fighting our dear governor and let him to serve the Kisii County. We now demand that the deputy governor, Dr. Monda, to clarify whether he has honorably defected or stepped down from his role as the deputy governor of Kisii County. Within 24 hours, the deputy governor, Dr. Robert Onsare Monda, must come out within the 24 hours to clear the air on whether his move is to step down as a deputy governor or to work for the people of Kisii County. Ana roma berirage siasa endete kwene kigu ase county ya Kisii. Wanige ntugia tigaire no kuganya mo deputy governor Dr. Robert Monda nere kuchigukwana anegoseni gatari kumosira simba kosiniga nganyire koru ase kambie yo intuma koranga ki egosuka gochi bosio. Nguripotire tasini Ndizi TV ritariane Brighton Makori. Mbia mwana omurike ito Brighton Makori ase orobo tioruru ikiranu. Togotikana nayo nigo ege ikaro yeki naki abakagerwa bwako mokonora maiso mwana sagini ase chinsemo chia marani kigendera gotegererwa ase ekigambire kinene yakisi ase nende kyabakego tegererwa litukoria rero. Niko bono ebikaro ebyo anene kurwa sense moyo bwegereria nyarakobe kuboria ekigambiro ekyo kinyareko iko babwatuka abakagerwa agwo ase bondi ngana nyarakobe gutuguterwa are amone kigambiro ekyo Murike itonde mo Stephen nabakubwati orobotyo na gutwariganira senchira iyo bwikirano Korwa ogosambwa kwa bangina bane abo bare sindege mayaka Jemaima Nyangate Mironga Sindege Nyakwara Masaku Amona Agnes Morao toto chitariki 12 umutenyo 10 umwaka wa 2021 mochinse mochia marani nigie kinekyo kyabereke gotegerwa ase kigambire kinene gia Kisii ase kagietanirie myaka 2 because I like my files to be tidy. Nigo ege ikaro kende gie kineke kia vaime kigambiro gia Kisii ase gatie chinsemo chia kwanerwa na munenganere getaba kagirwa kwa egwe bond egente kigambiro gia kana sentundende amona gukwanire ngana echitariki chia kirori kurwa borori bwabo ime kigambiro. As we know, they have been denied bail severally and they had made another application. But it is very clear that the court last time said they should stay in until the hearing of this suit, of this case. So we opposed that application, but we didn't have to argue it because actually the judge agreed that the court had already said they should remain in for the period of this trial. So if they want to get bail, they would have to go to the Court of Appeal. Magega yagatia biroria sekineke kobeko roboti asamagi maboko gosererwa na guchandwa se binyoro ime amarani ensemo yobwegereri bwabo iyarenge kineke kunganyigwa kurwa Kisii gochia Nairobi ingana yakonga asebono basabire birori koegwa chinga kichinto ereru. Baada ya kufikiria zaidi kaonekana tufutulie mbali hiyo ombi la kutransfer kwenda Nairobi kwa sababu wafungwa kwa hii kesi ni 16 na wote wako na mawakili, kwa hivyo kuwapeleka Nairobi ingekuwa na gharama kubwa. Kwa hivyo tukaonelea hilo ombi tuliachilia.
Ndio, threats zimekuwa, kesi hizo threats zote zimeripotiwa kwa polisi. Tuko na OB numbers. Kwa hivyo ilikuwa muhimu kwamba tuharifu koti kwamba hii maneno bado haijaisha, na kile tunapenda kuambia wale wako kule nyumbani kwamba tuachilie koti ifanye uamuzi, itasikiza na itafanya justice. Abonari kusabanga abami toto baba toereru totiga mangana yuko na kokosa abantu ababeki familia kiri abamwe abaitetwe tigatuganye serikali yoka ekole lingana buno guchika kure. There is a very important need to control their clients, not to taunt the victims when they come to court, so that they feel safe and they feel that they have an environment where justice will be dispensed. Chinga kiechio abantu nigo basabirwo gutwara ubo mwanya abantu ase chimbwa no bokoreri bwari tukaserinde. Mbele za Mungu kila mwanadamu ni wa Mungu na akona haki ya kuishi. Na Mungu ni upendo, na tukimwamini katika Mungu tutakuwa na huo upendo kwamba tutapendana sisi kama ndugu kwa ndugu. Kila mwanadamu akona haki ya kuishi katika dunia hii. Kwa hivyo Mungu ni upendo, na upendo hauna chuki, upendo haiwezi kulipisha kisasi, upendo inajenga kila mmoja. Kwa ripoteria Ndizi TV korwa Kisii Locots erietariane Ndemo Steven. Ndiamono omuliki oito Ndemo Steven omwancho murigeni gotogosaba okwabera asoroboti uruo ekina ekyo tarikiaye omwana sagini kurende nobwene bwabakagerwa anene boborogi ubwanyate gobakorekana sensemo iri ya marani. Noge kora se abangina bane korwa sensemo ya marani babete bagusamba umaka bishwe 2024 ino yomo ase ukagerwa ko ba abarokore mwachi muri eno togosaba okwabera togotigana nayo nigo abonchirira korwa se chiro ya ikonge yegotoka sebunge ya North Mogrango imeye county ya Nyamira bagenderete korera asare nene akubwatikana no gusambwa kwenibo yabo asumuriro oyoba bo gwateka obotwubukira rero bakwana nigo abonchirira abo banyara ko bako mochia anene serikali ye county ya Nyamira ase gotabwatoka chigari chiria cyo kumurimia umuriro ase chinga kichibwenete oyobona irera umuriro yanene gusamba anene obonchirira bwabo nigo baganire bali baba konyora asare yo babe bagusirerwa iroko egendereria no bonchirira bwabo muri kyo itokoro ase county ya Nyamira job manki na manki abonchereria ase chiro ikonge egotoka imebunge ya North Mogrango county ya Nyamira nigo bagendetse korera hasara enene maga yomorero omonene gwacheka ase chireyo obotuko bwoko bokarero moichano monene sana kero murigirete gochimaga biashara birane bibe sana to around sambil na dakika 10-15 narenge nyomba yane ngagerwe semina nyomba chinyomba ngo ichire kobwatekana na kirori nigo morero oyu okogeire gochako korwa segatie chinyomba chyo bonchereria ono ya saa 2 kana nusu na nanu kangocha kanyora umurero kwa osoire kurwa sembegete mattress magiga. Alafu pia wakati moto ulianza ilikuwa ndani ya kioski moja baada ya hizi vyumba ambavyo tumetumika. Moto vile mwenzangu ameanza kusema ulianza kati ya nyumba mbili hapo nyuma. Mbagi kelia egekoro kiega tia bamenyi abulika gokonya bache tena koiba ebinto byarenge koya ase omorero yo. Watu wenye walikuwa wanakuja kuniokolea, wengine walikuwa wakiokoa vitu wakichukua nje, mimi nadhani wananiokolea, kumbe wengine walikuwa wanaweka pikipiki zikienda. Nkuru kudevu kumongira sokota. Unabara muno murai baba sai kuko. Agento ko kwane ngitangani. Egari yakete kurimia omoriro jabwate maji. Najakera abana inki bararamite bakajurutama. Ekyagera yakete gechereri abana inki bagukuru. Oyo ralirie eganga ya yokurigia ekerokyo boseneta bwe county Nyamira Adams Mochenwa naikerana aroro na koremia abamenyi asabaga kubwatoka ogosira kwaye gochiase bari
eri kibona bokobeka abantu abwamo natigire chiba sikorokwa 100,000. Thank you. Mwebeke amo morale buna olio ba affected mono mokora buna mokora yagere mokoreki munyare guchakira kurwa asamuchia obotenereri bwe kaunti Nyamira asokonyoro kwegario kolimia emerero na kubasaba kubeka emeroberio eisaine elinde gutanga emebasokono buneye egari y'omorero eliye kolimia omorero buna nambire gukora investigation cyane ngora nyanyare tugoyi jaigete bwango se yanyore taribo omonto responsible asokobeke gari y'omorero amaguta oyore county treasury gawone tarwobisi buna togukwana ogosaba nkwarwego cyase abarayibande weswana ni erinde gosira abamenyi abo banyora ogwako no mubasokano yo. Sasa kitu tunaomba serikali wanisaidie. Sasa niko na watoto watatu wanaenda shule. Ile hapo anafanya nyana n'umuntu ukuru. Bora ni kwa kuburi imikisi. Abanyenjiri nikero disaster sinto aturi kiko yabo. Abantu abisaji bakonyi egere banyore flawo cyatera bagenda. Okobwatera nakoba aroro egati abamenyine serikali ekereme basoko nabuneye ekoba elindeko yetanga etarachi are kurwa setira ikonge egotoka imebunga ya noti mugirango ginko reporteria Ndizi TV Job ma Miamono muriketo job mangia soroboti ororo ikranu nigo omo msebu godi ya Kisii Central Wilfred Monyenye abeirega kumwachigwa kubwatikano gotaikirania amagendero nibwerate kati yabo gotarosia epara eyo yabeire embe mono anene kubwatikana nembure nyinge iyo agendereta kwenekiwa bagukwana nigo abamenyi abatebire epara iyo nyataro niganyari ko begoreta obokongu anene chinga kichiri cyo basombi wagarali tuko ase abange baboncho libe gwatebire ngati bali kunyara ko bagwikirania anene emeremo kubatikano gosereka wepare yo dipo nasanya noroboti osomurikyo ito Frida Kerubo noroboti sebuikrano Nechingaki embure nyinge egendete kwenekigwa ase chinsemo ime ya Kenya. Abange nigo bagendete komochia abarai kubwatikana nobokoreri obobe na baigogo tategerera ekerero kiabo. Ase nsemo ya Nyataro ime ya wadi ya Kisii Central nigo bamochirie omo MCA Wilfred Monyenye ase ogotabaro seria epara ekyokeirire embura gokorora amarabana goticha chindoche. Epare atuchandra matuka mange ngakia igete murefu arengo tukamurangira agatobekere para agatoroseri gatwaro morom akibona njaba bya second drain geta arengengia bone mbure ya imukire ya iro morom arengo ya irikire roche ya tichira mache roche waka tubata matanga buna tubata matanga bone igato ko nyumu gako ndete ko bulusi mochari ndoma edinga kurupara to kumwetuka tomo ikima ate ekiageranchira ntubate bontu amwe to kwara tali ndutuweka chinga kecho boigoni go bamuchirie omo MCA Monyenye asogotaimukia egetambukiro kibwenete na kubasira nonya magega yo kubeka namo na kugora omoramu bwokorosia epare yo una rero twagamba toigwana abantu kinyoroga twachanga chibesa twagora omoramu aruguru tubeke ntweka namwa kiresi minje bieka torige totagara twese namwa tinga gitu agora omoramu twakore aya twabone gari yoka ndo tubeka mabuta ntuzomba mono tubeke gasita ante ate tugwe twesinga nibesa njio county na anda muri ko ngakura abata bieka abatanda tari bara waige totoro sentweka tsaka ntweka toro sentweka teren twabike tikiraga kuruchiro amachero ochege tacho marwa muri bakururukio goro atirimbo goika ayeta chikona ruturumete metare geta ya turu roche maketaiyo esike go swaro roche cha butugunyuga ari se roche mati bono nigo bagosereirie komorusia abisi asebalire eira gosangereria chisei chisaine waigomba mumochia ase ogotabakorera amagendero na kumugania kwerusia abisi na kubali bagali okonyora omorai orabaigwe onyo ntomwagiriti kura abisi nki akora ntomwagiriti kura yaki akora abisi tende takuru tori muntu mwana bikose ntomwagiriti kura nki akora abisi tore nano twarenge tokorega ntuna ntona inchi baga tumate impeachment umwe musije chikura chikura 300 hata 500 ngori gitore jani chisa chikwende chisegere cheche 500 bateba totendo tumosoki kosige sawe to mugambise itata nya koroskine yonse ne tacho no CDF taigo to antumbe ibadi ya kiatu ya tangani wana tokero ya moni to torenga ki
Kibese chia tu gakuri tigari kinya tu ngo kobero bisieto tu achori tu chiari ngo toko ngo to kobero bisieto aruo tori yo tu achori to patu be kore tori yo munga to beroro asi ntu achande ke mia keme kerenga kinto korosie pari butambe boigoni go baburirie omugavana Paul Simbarati weswanania gati elikobasira chinga kibamo kiri abarai ase chintunda ekyo chetire epale chikura tuakirira kini tupale ntwana korose Osena ki. No moichano monene. Kerenga kitogo chawaro moto. Wata una o besa account teyo. Simba ngwacha tago tokonya. Senjo mwesi migo era tata tiko tokonya. Gatuangete nyatale gokwenda gwate list y'abantu bamwakerete chikura erebuya osere bobe. Komorusi abiso ndende bobe. Korende ni go baboli omo MCA yo. Kwaeneke bunango tumekale chibesa echi cyaba chikobwato kwa bwango igakorwa se county na kwaeneke bunango kwarachire emeremo anene okwagacha chipara bona ari kubolinga umeshimiwa atora arabuna akora tokonye atora je pagira mba guta 8 million chia central ward abwanta go tokora krusinge atora siri njira na into buna bantu bana sakoro sia sand ototiga into ya toro seri osako mutoko na kodigia atora siri bagaria ya kene pale county umeshimiwa no ari tomo chorete Frida Kerubo, Ndizi TV. Biamono Frida Keruba soroboti urwa senchera yobo ikiranto tigarete ime county ya Kisii bono nigo abantu babwate amaganyo agati yabo amaroire naboigo obotaka bagendrete ko bagochengera aneno boko nyikurwase ebyombe ekyombe kya ups and downs ne kyombe ke mokurwase bunge ya kitutu chache south ekyo kyaberege wesokya na kubwatuka obokonyo bwo asabe bakegendrete gosira amagendro agati yabo ensemo yitsemi umuliki oito dipona sanya nyarako bagosanga mone kyombe kyo na gutwariganira roboti rokubwatia Yesu atawale unentere yamo yogosira na gochenchia amagima yabange ekyombe kya ups and downs self help group kurwase bunge ya kitutu chache south niko bagenderete weso yebyombe aho eliogonchoreria amagima abo ekyombe kiga kya ups and down kya toiro bokonyo bonene mune gurupe yaito emiaka twagechagete yarachirake nandi gyatokonyire kiasomiria abana ase chisukuru kiakonyire abarwaire ekera omuntu abwate obokong'u obonene bw'oborwaire nabo bakobwaterana bamwaka echeki tuli no mogoko sana ase okomeranaga sokoro mong'inoya ase ekyombe twanyarete ogochaka the year 2009 n'abantu barenganga batano nyasaye twanchire twabaira abantu bono 20 tobwate kerenga kyokonya abagotu abarwaire n'abandi bonse baragani ogokonya kweng'encho munege twanyare koroyo omong'nomentaga gati ya magendero babeire bakoenekia ase binyoro nogosira SME gocha saborokiwa ekere omo wasiri Simeon Nyachare ngororo babigete stima yarenge 35000 tukachaka kochangira na chibesa kero omonto akang'usa ya 35000 urwabu twasiranire tukanyora ng'ebesa ngocha turamubuya ndi ntwabwate nanye n'omoito nanye n'igitanda ntwabwate abana b'egurupu eyeiga mbanyuomete bonsi koetere ekyombe kiga banyuomire bakorire emechi yabo oragenda otarororogo ensemo nayo mbali neganga yogokonya bali barabataka na bali barabarwaire ase bateba nonye babeire bagokonya abange mbagenderere kubwatoka obokonyi ase emiaka egota nabono igese nsemo yetwachagete gotarira abarwaire ntugenderete nturatiga nande ntugotiga onde bwensi pieso roche obokong'u bore nabo gocha gwatotebia se ups and down nabo togokonyana obomo amono bwanchani nero iganga yabenene bagenderete koraria ase binyoro elioko bareta amo tubwata abande kurubonjari moino tubwata abande nyange naria etore bonege ase binyoro bitwetaine tore nyakobari etore bombeta nigo tore nyangweta ego tore na mokongonyoni ng'ebinyoro ebi byonsi binakuruiti ngumbwa ng'ebinyoro ebi byonsi bimno torocha abantu abo 20 no baruete bonsi kokonya tore tu onsipi boigo mbanyara kwerera obokoreri bwabo gochia se community kero mweli bwo mwaka asugonchoreria obugima bwo monto
Barwaire bari bararorire nandi barasundikire igona bababwate omoyo gugucha kubarora komorora nandi bamwe geke kiri bakorera so mwaka omwima nakwo goteba bono twafungira omwaka gochaka toro omwaka omuya ase omwaka omugima nabo tokuru guseseni nentu gucha so omonto oyomo gose babere gwetera ase eguru yaitu Yinkuripoteria Ndizi TV kurwa se kenyoro kia Nyangweta kegotoke ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South elietaria Ndipon Asanya Mono murikeito dipona asanya se oroboti ururikiranu ebyombe aoni gobono bieso kirina kubwatirana ne serikali nene na boigo serikali ye county asokobeka emerobere yera kore okunererwa ko bwene bw'amanyabantu na boigo segichegenga bagukwana gose bakorawa amono mu county commissioner we county ya Kisii Tomanjere habarayi bechikanisa boigone kiombe kelia gia Solidarity Foundation sieliburigia muungano Gender Forum niko boigo banyareko bakuria irangamba chiko bakugendera bagusira na kurwania esegiyo yechisegi chikenga oroboti orwaso bwikiranu nigo twaringanire na Brighton Makori county commissioner yibono niga nikirie okubwaterana nebyombe mpaka biri bitari bya serikali ya se county Kisii anene aso kwene kwinango kora bale na kwa magirio ochi asamenyi be county Kisii asamatukaya 15 nomo. As a county we have agreed on a few issues as part of our build-up activities. We have come up with sensitization initiatives, and there's also a lot of initiatives by the CSOs within the county. We have lined up a series of meetings across the county, and this will involve also medical checkups. We are going out to check on wellness issues. We are going out to check on mental issues. We are going out to encourage people to go out on HIV testing. These are areas that have been neglected, and this is why sometimes again the statistics are such that you are able to realize that the level of HIV infection kind of has gone up. You realize that also mother-to-child infection is kind of on the rise, and these are areas that again we need to address. Boigo nigakwanire igoro yo komentakana ko echisegi cha nyumba asibegate nimero bene chikobe kwa anene asokurwa maigelio ochasamenyi be county Kisii ngakibakora chisegi echo asibara chikubathana nebyombe awase county ya Kisii. We also want to put focus on the issue of gender-based violence, which is also prevalent in the county. And I think what we are able to come up with is that most of these gender-based violence are a function of the stress and pressure that currently is seemingly common within the community. And we also want to take advantage of the community health workers that have been brought on board. If we are able to detect some of these problems in good time, we should be able to fix them. Boigo niganyarire igakubole banyanyimbo ase county Kisii kwene kwina kwene kibale buna gender based violence desk kwene kiwere sichobi siabo areas where we may not have been having gender based violence desks. We want to encourage the county police commander to ensure that they initiate this kind of recommendation, and that will be assist in opening up for victims of gender based violence, and they'll be able to come up and report some of these cases. Asinzemo yekansa neronigo yeso kinagote abuna nigendete kubaterana anebyombe eriko gikeli obosali amo nekisegi changa ase county ya Kisii. Tumeungana na serikali na makundi yanayohusika kushughulikia haki za kibinadamu kusimama katika ukweli wa Biblia kwamba Mungu aliumba mwanadamu katika usawa. Kwa hiyo tungependa kusema haiwezekani kuwepo dhuluma katika mambo ya jinsia, na tunaomba kila mtu aelewe hili. Ndio sababu tumesimama na makundi haya, na maombi yetu na mashauri yetu ni kuwa tuhakikishe hakuna dhuluma kwa mwanamke, hakuna dhuluma kwa mwanaume, hakuna dhuluma kwa mtoto na hata wasiojiweza. Kurwa suboteni bwe county Kisii wega babisa kurwa sense main go baborire na bateabu nimero beri banyare bakobeka anene asamatuka 15 mo. As a psychosocial support officer, we work closely with KCP. I'm also a member of KCP. KCP is Kenya Counselors and Psychological Association. So we find that
The counselors and the psychologists play a big role in terms of recovery for the trauma and for the victims of gender-based violence. And we're working closely with from Kisii County Government, KCP, another organization, and also as a Kisii County, to see that we're going to eradicate gender-based violence. Kuripoti riketeseni Candice TV ridhariane Brighton Makori. Miamono Brighton Makori ase orobo tiororo ikiranu mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati nigo aroberetie umuyega bwo gwa kambi yamono asabamenyi be county ya Kisii ase okumuitaberana na kumochora ase umuyegora akorekane ase geti kia Nyamache Green Stadium ime sub county ya Nyamache oyora bego gwikiranwa nabarai au nigo bono umuyego yonyale ko bago kwarigania ababwatani akuru ase county ya Kisii ase kerenga gyo konekia buna abamenyi abanyale ko bagwa ngambia mona sama yabagendete ko bako yakora ase okumubwatisi umugabana uyo Simbarati abamenyi be county ya Kisii nigo baboriwe wekirana so muyego yo asibe babere bakwenekerwa oburendi obutingo muri keita Polnari Sakama norboti uraso wime nigo amarigania yo muyega bogwa kambuya ko mugavana bwe county ya Kisii moske Paul Simbarati asabamenyi ba Kisii aikirani wa segeti kya Nyamache Green Stadium ime ya Nyamache. On behalf of the Azimio family, nko irari bageri kukaribisha abantu wananchi bonsi asobonge we county ito ya Kisii bonsi pi wherever they are mpaka na Nyamira baicha igamambia asobonge ko chaka chinsa iveri cha mambia because we are very important visitors. Abarai bakagere go ikasense meyonga mono moraiwe kyamagia ODM Raila Odinga Mata Karua Karonso Musyoka amo nabarai bande omoske Raila Amoro Odinga na wakara mambia omoske Kalonzo Musyoka na wakara mambia omoske Mata Karua governors na leaders bonsi piba chingenjo ao na obore gaiga kukwana negeta seni keni gomo nyakero gobwo ODM ase county ya Kisii kero siondiaki abagania abantu bonsi goikerana aso moyego yo ambiantu bwato moyego monene okorunga Thanksgiving ase mugabano Kisii County Paul Simbarati agoja wakera abantu ba Kisii ngambi yamono asoko mwali bagari nene lya bene asoko tugambera ntwe so igongo te abantu baitu ba Gusii mambi komoranje mwesi binjuga Nyamache Green Stadium ndo to baka delegates conference the delegates say tongo te bugumore mwe manyete inu mogo jama mapema saa 2 mwatokire iga igo mwesi mwariga nirubye no mweshimiwa Paul Simbarati na intumune chame nene ya ODM twabarangire mwesi moche Oigoni gomoraibu abangase bunge ya Kisii County Henry Moracha abanekeria baribons bago ikomoje go yoborendi baisaine aboigo kuruege kurege tindi go chiase bari barachi ko turubania omego yo lile jambo ambalo tumezungumziwa na chair wetu hapa Mheshimiwa Kerosi Ondieki. Kesho tunawakaribisha katika uwanja huu wa Nyamache Green Stadium. Kutakuwa na sherehe kubwa ya Mheshimiwa Simbarati. Yaani anakuja nyumbani kurudishia watu asanti kwa kupiga kura na kumchagua yeye kuwa kiongozi wetu wa Kisii. Cha pili, tutakuwa hapa na party leader wetu wa chama kuu, chama ya ODM, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo wana ODM na wana Azimio wote tunawakaribisha katika Nyamache. Tunawakaribisha na tunawahakikishia kuwa security Nyamache itakuwa iko tight. Tuko hiyo itakuwa mkutano ya amani, lakini pia ukikuja mbaya ole wako. Wajua watu wa ODM ni watu tunapenda amani, lakini ukitusukuma sana bado tutakurudishia hiyo nguvu kwako. Kwa hivyo tunaonya mtu yeyote ambaye anathubutu kujaribu kuleta ushenzi katika hii mkutano akome, ajue kuwa wana ODM tuko macho na tuko ngangari. Kuripota ya Ndizi TV kurua sensemo ya Nyamache mcheretana Polnaris Akama. Miamono muriketa Polnaris Akama se orobot yororikanu aba aba junior secondary school kurua se orogongo ruagusi nigo bono beso kire na kurokubolia kwa bocha serikali akwene kyabunango babare emeremo ya permanent neye magega ya barabogo kora contract ibabete bakobeka
aborokia abo nigo bagendere ko bakoyemochia serikali asogutaikirani eira anene yo kobanekeria emirimo yabo ase batebire nigo bono bare no botutukanu bogotamanya ngai bakochiko baba gochakera emirimo yabo anene umwaka ogochaka omutenyi o January nanyara ko bagingo sanga amona aborokia abo naya babwate amona intwe Maiga ya serikali kubarika aborokia ba JSS gwetera umurubire bwe contract umwaka oyomo mbono nigo gatia aborokia abo baichanerete ninge serikali taranyara ko bekoba emirimo gwikira bono nonya barabo igukora umwaka oyomo asobokora libuna yarenge okuigwana kwabo twarigetu in February umwaka oyo lirube lete lyarigetu nga by the end of the year amwali wo umwaka oyo December e contract ya itonkwera yarenge mabi wakire ntoma idinga kibuna ekwera nga itogochi digo sondringa igakakati twakaniri ntoma isa ku apply gasi ende yons ntoma isa ku apply zenga ntuntu already no toleme ononde no moichano monge sana gekogera naituriruberia indanda internship eliri alikire nga 1 year non renewable meaning itintake iri koira na nande under internship contract intake ko so under PNP under permanent and pensionable terms nigo bono aborokia baichanerete engwana bune serikali negendete ko bakwena na emirimo gocha asaborokia wetane chiribwe 50 ase barabo gwikira boniga bataranyara ko bakobekwa ase umuroberio oyubwo kwenanwa emirimo bono inkobori government yaito yechiget egendete kotebanga ne rigeta abarimu 56000 nka yabarimu abo bare nchega ko garatindikiri bari ikire bari ba permanent and pension bo baraba abarimu around bataike nonya 10000 bone government yeyiga eyue weta around kotebanga abarimu bari ikire ntuma ndotakere ko babona ki abarimu abanga ibale boigo nigo aborokia abo batebire gatia barai nigo bagendrete koena na amarube yemeremo nonya gocha ase aborokia bari banyare ko bagokora chiskura sobango iga nako batiga magiga bagendrete ko bagwetera amakongu kubatekana anengeria enge yibagendete ko bakobonyora kurwa ase mireme bagendete ko bakoyekora kogera abana bande mbara abagira 2022 abantu bande ga mwese kuri bagotire bakoze school was 2016 baranda internship umwana ndoko school 2022 ochakire kuri umushahara monene akora akubona ochakire kuragira abantu ntitosinyire kuragira abantu chifamili chite chichandegete abayigoli baite bagotorigeri batora muri badomen asenye nduri kunyara kubakonya ntu tubati kubwa asenye ejo igenda toko wekerere this wali ndiringa aba bande batigere kurumaga batigere ba apply babeire abali mu bali permanent and pensionable terms into abanene bwabo no twatigere tutigare tegali esi primary school twatigere tora under internship terms chi contract chibesa chire chinke kabisa nigo bono bagosereire ngati bari gochikoba bakobeka okubwatana konde amone serikali wanyati bari gochikoba bakwenekerigwa emirimo yabo oto amaruba ita permanent and pensionable so that January muna tokoboka togende school to maite the terms of work togende school to maite nga ega togochikora is in order with the pay we are going to receive. This is chaba alimu abaito kwa lumaga kaiga eto sekretari gali esi primary school ntu atire ini likoso miororo in the first place but ya serikali gacheka totebyo mutaro yo CBC bakatonyo ngerororo wana wikiraga bwo igento na chika ko tebangeringa onye by January 2024 ntori ko so under permanent and pension but ntori ko ba confirmed ntori ko renew the contract yumogo ba ko nyara ko ba today because the letter is very clear no renewal or no confirmation. Thank you. Oripoteria Ndizi TV kuri county ya Kisii literane Josephat Amisi biamono Everline usikuligereria ebirero bya borokiaba kubataka no murubiri banyarete ko bakobekane serikali ngabanyara ko bakora emirimo asomwa koyomo kwikira boni gati baranyara ko bakwenekeri unga mbanyara ko bakulikwa permanent ebirero byabo ne biringa mwatokane tindonyara ko to apply emirimo ende yonsi ase serikali pakachinga kichiri mwanyara ko mogoto emirimo nanene nigo bagenderete korere ngeri enkeyo bakonyora asibata maitina ki batachit kuri new contract igana kibago chikobera samatkari busi onyore boigo nabarimu ba renge bose basomerete wasomi chi secondary bakanyara ko bakweranirwa anene ase ensemilia ya primary mwanchi umurire rwikiraga igana otetoenda se umutimoko moke iriyo tokwirana to sasensemo ya kabiri studio toska togendare ngomera na teore amonere sultan anyara ko bagotomanya ayagendere tanene ase
ebirubo bya chigosori ase Emanyie chigosori. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. County ya Kisii mugachora etaya koba omugavano ino nabono omugavana Paul Simba Arati etaya amone county yonsi ya Kisii bakubaligania asumo yabugwa kambe mono Thanksgiving party Jumaine gitariki 25 n'esatumutinyi 11 umukwega 2023 meyegati Kenya Mache Stadium omugani bwesiko numurai bobo bwa Azimio 1 Kenya omoske Raila Amolo Odinga Navarai bonde bechingi chonsi ime ya Kenya usiengima mbaboro panyangero bachire nkuma bunabono Prince Ida Hakuniero kosa matimo Hakoyomoni wena Naboigo sikurwa asorogongorwa Gusii Umwikabo motikimindwe Ejiponga pointi chomobere Jumaine gitariki 25 omutinyiga oikomina limo omwakwega mwense mwariganigwe Umachoge bwabura Simba neta Umachoge chache Simba neta Haya sauti mugirango Simba neta Yalibali Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwancho mwili yangu kwa irani ngambi ya mwana asoko gendera korigelia Emanyie Jumatato ime Ndizi TV ene Emanyie chigosori letria nengoro kwa Victor Sultano bangi Emanyie chigosori toye chakire korwa se ewodi enyakoe wasekerenga yoko ene kinga chigosori ngosirwa chire mwalimu Bethwell Moseni go aliganetie tournament y'umupira wenkoyo se ensemo ya nyakoe usase wodi ya nyakoe abwa se chitimu awichi agendera kwerwanira goika ase finali ya gosaleti welit kuregora se finali yo timu ya Kyogenigo yabayikorete timu ya Kanunda chigolibere ase ligena resegero Senigo ya chiagosoleti chitaeka emerongo kyanda chegeti batabweti korinde bakaenda ase chinsemo chi penalty abwa se timu ya Kyoge ya negatiyo bubwi wetera ase chi penalty echo omurikito captain 001 Onorabotorio ase oboime. Eke minanege tangana nigo kiare gati ya Kiore Super Warriors sama na Kiombeta egosori arekoria namba 34 save mina nevyo ase Kiore Super Warriors yabwete Kiombeta chigori bera ase yemo gochengera obobuyo bwo sama retangoro ko Stephen Mose ngwaka namba 8 ko Super Warriors itimu ya nero ya akrevia and then to go around with my players and be among us so go to okay, exposure to Konayo, experience of matches are countering. This is not the third round, so as you can see they have the rules ya kucheza mpira. Finali yaganyirire mono nigo yari gati ya Kyoge FC gotiemana na Kanunda FC egosori yachete makarie goria ya Master Kemerongo Kianda na chiria chio komenta koirera Kyoge kubwa se chi penalty magiga ya Kanunda gotugutama bagabo
Summary tango eno kumose kioge captain. Kwanza kabisa ngote basante kwa mweshi otokonyire sana otorusirare abane kunanga nto yoga tukara sabe gali otokonyire sana talent nerema ruro maige talent nero nandi abantu bande banga bunere bachama babwatane bato support na bato appreciate macha koirege kombe kitari rais ande bata atanga ntomuro ko mweshimiwa lakini ntroje ngana isa inobo mweshimiwa bobo ase ngenje binta atagende kolera akorire nkeli abantu abangi tutakore kolani tournament te rais ndemo kolani tournament te ko bagas rais bono njenda atebe nga yabeira kongu sana nandi yabeire sabari gete ntambe lakini nda sai kerero injira yetemire no ni jenale konyara omwarigania boige kombe ekyo Bedwell Mose nigagokerete chigosori ekyo akirete kuko Gusii sama tukare bosio. I didn't expect what I saw today. Etano diabeng yamono. So you're motivated. I think I'll be doing every year, and not even every year. I'll doing it almost. Is it quarterly? Yeah. Whenever they close the school, I will need to get them bank of chi tournament mneiga. So tanyara kukuze vipacha saba abana baito. Again, tunala gote bankirina ki. Tonyare konyora our local government, we say our government, nyare koto konya, none mepira, enare kote bana ki, tonyare ko abana baituri baga, bachiesa, edin tonyare konyora chitale, tonyare ko jusi abana from there, tonyare ko banyare ko spasi, none team jichinene. Magiga ye kombe inse ya mheshimiwa Bedwell Maina kugenderigwa ase ward ya Nyakoe nego ritkorero chinseme chia Kioge grounds nego kenyara ko bagekoera ase abamenyi bensemeye abagosori bensemeye timu ya Kioge FC na babira abanyankongo maga konyebwa timu ya Kanunda gwetera chinsemo chi penalty ese bate birebuna sama tukare bosio bagendere chigosori china ntorera sama tukare bosio emyeno bune bya sensemo ya Nyakoe ward amonechi ward chinde imebunge ya Kitutu Chache South ko reporter ya Ndizi TV ko chinsemo chia Kioge grounds Nyakoe ward Wanchoboligelia se egosori iyo timu ya Kanunda na Kioge nigo chagosoretie goika extra time goliemo seyemo maiga batarasoa se chi penalty gotingana nayo tosoe sensemo ya monyoko se bono ase ensemo ya Rift Valley chinga kinyingo nigo emenyekanete gosokia abanyankongo bagusaseria ime na isiko na koirukia ebendera yensi ya Kenya kulinde ineni nkige koena kinga abanyankonga bungorwa bare ase ensemo ya Rift Valley ensemo yo nigo kwaligania chigosori korwa chikera chingaki likoena kinga abanminyoki korwa ensemo yo nkwenalia bare n'abaminyoko ayo ase ikendeye kubwaterana company ya Safaricom nigo amamnyoko ariganitie we ase county ose ase chinsemo che county ya Nyandarua abu ase Enos Kalez amo na Winnie Jepkosgei balenge abanyankongo obamamnyoka yo ase ariganitiwe lituko lyegoro. Ile ilikuwa tough. Wakati tulianza nikaona hii race ilikuwa competitive na kwa sababu si uwezo wangu, ni uwezo wa Mungu. Nilikuwa nimejiandaa kwa sababu nikitoka kule nilikuwa nimepika mazoezi ya kutosha. Nikasema wacha nione siku ya leo hii race itakuwaje. Kwa sababu hii ni siku yangu ya kwanza kuja mahali hapa. Nilianza kukimbia nikiwa primary. Ndio nilianza mbio yangu. Yes. Paris nilikimbia 20k Paris nikawin. Nikatoka Paris nikakimbia nikapesa Amsterdam Marathon. Alafu nikaenda Sweden nikakaa kwa number 3. Nikaenda 4 mile nikakuwa number 4. Hiyo ndio mareses. Nikatoka nilikuwa Madrid mwezi wa 4 na nikaenda Barcelona. Hiyo ndio mareses nilikimbia mwaka hii. Nashukuru kampuni ya Safaricom kwa kuorganize race kama hizi. Sasa naambia kampuni ya Safaricom asante, msidi kuorganize race kama hizi ndio tusidi tu train
tutatia bidii. Jina naitwa Winnie Chepkosgei Kimutai na train iten mbio haiko mbaya, niling'ang'ana. Nashukuru Mungu nimekuwa winner siku ya leo. Race ya leo imekuwa mzuri sana juu se ligi ya Kenya Premier League chigosori aoni gochari ganetwe kendeye se no nyarabo se timu ya Gor Mahia egendrete ne chimboro chiabo chiko tabugwa se wikerabono etarabugwa gosori ende yonsi se kendeye ni go bagosoretie ne timu ya Muhoroni Youth se baba ikorite chigo ibere se rigena isegero se gosori ya ikaranetwe na omorai weka wensemo ya Zimio Raila Odinga no mugabana we county ya Migori omanyekane tebuno se mugabana we county ya Homa Bay Gladys Wanga. Manchibori na mangena kwali ganete korwa ase Emanyie chigosori korende tomerane chinsa isatonko manye asoboime nchini gongoro kwa Victor Sultano bangya sense mende studio Everline Osero na Josephat Amisi no bale na mange agenda to kolekana anene korwa se chinsemo au anene mburani go ere nyinge kegimati maitina na lia ya babuate kolengana ne yegendrete gotwa korende tomerane chinsa isato toimanye asoboime ipo siku jalali halali. Oburimi nobunda kanyakurigererie mitandao korasa marumanda nyanyore kanyora ari kibara ya tichi nyinge so rende na temire na retire kibara ya kiri na ikiri ande ningendrete ko gomenta chinde chiri ntarai aya gwate birenga kwa rentire ntaiti manye tintaiti ko goteyo muri mitamanya na rengare kuro tetebya ngunga nkaikwa rustidiro mari gwachage to gomate kritanga ne pi takara na ansete amangana ayo boremi yona nyorete chibesa mbwato muko chire chinke ngansera maruma ari ansepi maruma ansepi na ari akorokuroko pigeons amaruma ari yeke gusia abantu bamaete bisinini na bina ansete ngareta bikabe binge kare na bionia ngamanya wansa kugora chipridi chinde chinene chietane tia yakorofunga roko pigeons ege ntongere timaiti ntaito tozera tebya ngumuri metonto bwatu matendo yoronga doves ane to bwate pigeons doves ningi na pigeon ningi aranche meta maruma na aro doves. Biemano oyo minto Victor ase Emanyie chigosori ngagete tonyera ko batogo semania na kumanya manga yagendeta ase ebiti ne chigosori chito. Mwancho murigere boigo to na Victor bagote ni brand nyinge gendrete ko ene kwemense ya Kenya. Twarorire abantu ko anene chinsemo chire cha Northern Kenya babiri bagucandika mono kubatkana nimbreye achipara chiasari gu bantu mbari gonyara kwambuka kurwa senseme ya mugo chiasende kubatkana nimbreye alnino egendrete ko ene kiwa. Ko gere serikali enene na boish serikali chichi county jigana to ko bachikwiri bitambo kero twaro chenga serikali enene tayari anyale ko beko batoka karango ge chibesa boish serikali chichi county genda to ko bachikwene kenga chiabato kero chibesa kurwania aneno muchando yo nyale ko bokoretwa nembreye linini nensamiri tenderete ubwa gachibwe chipara ya chakire ko ene kiabuna kubatkana chibesa chabere chi kubwatokwa achipara chabere chi korosiwa abiya icho erio chichigokonya abananchi ase obosasa obosombe mangana obosombe gose amangana yo kwambuka kurwa senseme yamo uchiase eyende ngeko bereketa seni Ndizi TV ti toragotiga maiga yumuroberio oria oine igombia
igo tukwariganetie oroboti ruwa bene igoro yembure yeli ninyo na kero kende mechando emenge nyareko bekoreta tari rongo rwa gusiruka boigo ensinyo ya Kenya no robot ruwa bene ruwariganirie no muriketo Mildred Mumanye kerabona bereka gusangana bwatani au anene aba na inchi gose aba unchorira babere bakwerera egatie mechande ibabere bagwetera kubwatikana nembure yega ya El Nino Biamono omwancho murigere soko na kinga konyara ko gusanga amana intwe Emanyie Jumatato ensa eyemo ya bono mugoroba ndo kwareganireti amange chigaktromerane amunae chinsa isato chia lero botuko asensemo ya Facebook endra utanyara wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News wigo wetera se website yetu ya www.ndizitv.net na konyara ko ya bwatia Emanyie Jumatato mayande amange Eretriane Everline Osero Petra Mukerenero ne kya chibicha neryo gicha wikira sinchira ya bene Liteyane ngoro kwa Josephat Amisi tonyara ko batoko baternere Joshua Auta kwenekia buna agochere wetera asomonwa kwimanyerero Twarubulirerio byatumira ne chikoraga chinsa isato